Nyob zoo na, zoo siab na, zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej dua. Zoo siab ntau ntau hmo no rov qab los ntsib nej dua na. Nej leej twg nkag los hais nyob zoo rau kuv na, nyob zoo rau kuv. Hmo no kuv yuav los muab ib lub ntsiab lus rau peb tham. Zoo siab ntau na, nej leej twg nkag los hais nyob zoo rau kuv, sau ntawv rau kuv thiab hais nyob zoo rau kuv na. Kuv yuav rov qab los nrog nej tham dua nyob dua lawm na. Tej hmo kuv tsis khoom kuv thiaj li ho tsis tau tuaj nrog nej nyob, tiam sis tej lub sij hawm zoo li ntawd yog ib qho ua rau kuv nco nej sawv daws kawg nkaus. Nej puas hnov kuv hais lus? Yog nej hnov kuv hais lus no ces qhia paub na, qhia paub kom kuv thiaj li uas paub hais tias nej hnov kuv hais lus los tsis hnov. Nyob zoo rau kuv na, hais sau ntawv nyob zoo rau kuv, kuv thiaj paub hais tias koj yog leej twg, vim rau qhov tias yog koj tsis sau ntawv ces kuv tsis pom koj. Ces nyob zoo na, nyob zoo Xais Loos, Heej Khuam Ngaum. Ok, nyob zoo na uas rau tus muam, ntxim yog tus muam los yog tus muam. Thov txim ntau kuv nyob deb zog ces tsis tshua paub zoo hais tias nej yog poj niam los txiv neej. Ces nyob zoo thiab, nyob zoo rau uas Elis, nyob zoo rau koj thiab, zoo siab ntau, zoo siab ntau ntsib nej sawv daws na. Hmo no kuv lub ntsiab lus hmo no kuv los nrog nej tham no, kuv yuav los tham txog lub ntsiab lus hais tias txoj hmoo yog dab tsi. Kuv ntseeg lawm hais tias peb feem ntau ntawm peb Hmoob lwm haiv neeg kuv tsis tau hais, tab sis feem ntau 95 percent ntawm peb Hmoob kuv ntseeg hais tias peb tsis tau paub txog hais tias txoj hmoo yog dab tsi tiag tiag. Koj ib txwm kheev hnov cov laus hais, kuv ib txwm kheev hnov cov laus hais tias txoj hmoo txoj hmoo, tab sis kuv ntseeg hais tias peb tsis tau paub tseeb, peb tseem tsis tau paub zoo hais tias txoj hmoo yog li cas. Nyob zoo na, ua tsaug ntau ntau nej sawv daws nkag los, ua tsaug ntau uas nej pab share kuv qhov live no mus rau tom kuj los yog tias hauv nej tus page, nej tus Face. Lo lus no yog ib lo tseem ceeb na, kuv ntseeg tias lo lus no ib lo lus tseem ceeb uas kuv yog lo uas kuv xav coj los tham rau hmo no. Qhov kuv tias tseem ceeb vim li cas? Tseem ceeb hais tias txoj hmoo, peb ua neeg nyob peb nyob nrog txoj hmoo, thiab txoj hmoo peb tsim los peb tsim txoj hmoo, tab sis peb tsis paub hais tias txoj hmoo yog peb tsim, peb ntseeg tias txoj hmoo yog uas peb yog txoj hmoo coj peb, tab sis tsis yog li ntawd. Tiag tiag ntawm peb kev ua neeg los tias peb tib neeg nyob, yog peb coj peb txoj hmoo. Ces ib pliag na, tos me me ib pliag no kuv mam li los mus tham qhia hais tias txoj hmoo yog li cas. Qhov no kuv twb tsis tau nkag uas mus rau lub ntsiab lus hais tias txoj hmoo yog li cas. Nej sawv daws nkag los pab share na, pab share kuv qhov video no mus rau tom kuj los kuj tau. Zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau. Kuv muaj ib qho kev cai kam me me, qhov no kuj tsis yog ib qho uas yuav tsim nyog coj los ua rau nej, tab sis kuv xav muab coj los ua kev lom zem los yog tias nrog nej tham me ntsis ua ntej yom. Nej twg muaj lus dab tsi sau ntawv tuaj rau kuv na, sau ntawv xav nug kuv dab tsi sau tau tuaj na, xav nrog kuv tham sau ntawv tuaj tau. Qhov kuv yuav hais no kuv muaj ib qho kev cai kam me me tias nej twv kuv seb kuv muaj pes tsawg xyoo. Kuv muab sij hawm li 2 mus has 3 nas this rau uas nej twv tuaj na. Sau tus lej na, sau tus lej tuaj, sau tus lej tuaj, peb ua ib qho kev cai kam me me no ua ntej. Sau tus lej tuaj no nej twv seb kuv muaj pes tsawg xyoo lawm. Phwj kom uas ib co nej ib pliag thaum uas nej twv tag ces kuv yuav qhia kuv lub hnub nyoog rau nej. Ces thaum ntawd nej yuav paub hais tias nej leej twg yuav muab kuv hu ua kwv, yuav muab kuv hu ua tij los tias yuav muab kuv hu ua nus hlob nus yau li cas ntawd na. Sau tus lej tuaj na, sau tus lej, sau kiag tus lej hais tias seb muaj pes tsawg ntawd na, sau tus lej tuaj xwb. Kuv muab ib qho kev cai kam me me no rau peb ua ntej tso kuv mam li rov qab los tham txog lub ntsiab lus hais tias 20, 19. Sau tuaj na, nej leej twg tsawg leej nyob hauv no sau tuaj, sau tuaj uas nws yog ib qho kiv caj kam ua kev lom zem rau peb. Tsis tau yog thiab na, yog thaum twg ib nyuag pliag tag sij hawm, ib ob nas this ntawd tag sij hawm kuv mam li los mus qhia hais tias kuv muaj pes tsawg los yog tias leej twg twv raug na, leej twg twv raug kuv mam li qhia hais tias koj twv yog los yog tias koj twv raug na. 20 19 tsis tau yog thiab na, tsis yog na. Qis heev na, nej twv qis heev na. Nej saib kuv qhov nej yuav twv no mas nej saib kuv, nej saib kuv lub ntsej muag nej twv, nej twv saib kuv muaj pes tsawg xyoo. 21, 32, 25, tsis yog thiab na, tsis tau raug thiab na. Twv ntxiv thiab. Ib leeg muaj cai twv tau ntau ntau tus lej na. Ib leeg muaj cai twv tau ntau ntau tus lej. Tseem ceeb yog nej nkag los nej pab uas share thiab na, nej pab share kuv qhov live no mus rau lwm koom, txhawm rau kom uas lawv tau nrog peb mloog ua ke thiab. Nej leej twg cov muam cov nus los tias cov txiv hlob txiv ntxawm twg, nej ho xav nrog kuv tham dab tsi no los sau ntawv tuaj nrog kuv tham tau na. Lub ntsiab lus hmo no kuv yuav los tham txog hais tias txoj hmoo yog dab tsi no na. Kuv yuav coj lub ntsiab lus no coj los qhia rau peb hais tias txoj hmoo yog dab tsi. Kuv ntseeg hais tias koj los yeej tseem tsis tau ntseeg tas hais tias, koj yeej tseem tsis tau paub tas hais tias txoj hmoo yog li cas. 26, 23, 28, 27, tsis yog thiab na, tsis yog na, tsis tau raug thiab na. Twv ntxiv thiab na. Nej twv ntxiv mus yog thaum twg leej twg twv raug ces kuv mam li qhia tias raug. Ho tsis li ntawd li uas muab sij hawm li 2 nas this ntxiv na. 2 nas this ntxiv kuv saib 11 moos, 11 moos, 11 moos pais peb na ces kuv tas sij hawm na, kuv mam li los qhia nej. Pab share na, pab share kuv qhov video no na. Qhov tseem ceeb yog ua tsaug ntau ntau, kuv ntseeg hais tias nej ib co muam los yog hais tias ib co kwv ib co tij laug txiv hlob txiv ntxawm nej yeej caum kuv los ntawm no, vim rau qhov hais tias peb ntshaw kom peb lub neej vam meej, peb ntshaw txoj kev zoo, peb ntshaw kom peb lub neej zoo yav tom ntej. Tej laus hais tias peb tsuas xav muaj xwb tsis xav pluag, peb tsuas xav ua neej nyob xwb yeej tsis xav tuag. Yog li ntawd, nej caum caum kuv los, kuv yuav muab txhua yam zoo coj los tuaj tham rau nej, los yog tias muaj yam zoo twg kuv yuav coj los qhia rau nej, txhawm rau kom nej thiab kuv peb hloov pauv peb lub neej mus rau lub neej yav tom ntej, los yog tias peb hloov peb lub neej qub mus rau lub neej tshiab kom tsuas muaj zoo zuj zus rau yav tom ntej. Qhov no yog kuv txoj kev cia siab thiab yam kuv yuav ua rau yav tom ntej. Qhov no yog qhov tseem ceeb uas kuv yuav ua mus. Kuv ntseeg tias nej txhua txhua tus caum kuv los ntawm no tsis yog hais tias nej muaj ib qho twg uas nej xav caum, vim yog nej ntshaw, nej yeej ntshaw txoj kev kom zoo ib yam li kuv thiab. Es yog li ntawd nej thiaj li caum kuv los txog ntawm no. Qhov no yog ib qho kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau uas nej txhua tus nrog kuv nyob los txog niaj hnub no. Qhov no yog ib qho tsis muaj dab tsi yuav pauv tau txoj kev ua tsaug rau nej sawv daws. 26, 34, 30, 22, 29, 32, 31. Tsis tau yog thiab na, tsis tau raug thiab na. Ze ze lawm thiab na, ze ze lawm, yuav tsuag sij hawm yuav tas na. Nyob zoo na, nyob zoo rau Dej Nag Lauj, nyob zoo rau tus muam Dej Nag Lauj thiab, nyob zoo koj nkag los thiab. Pab share na. Tej zaum cov los tom qab nej tsis tau hnov kuv hais. Qhov no yog ib qho kiv caj kam kuv kom nej twv kuv lub hnub nyoog, kuv kom nej twv kuv lub hnub nyoog ua phwj kom nej tau nrog kuv tham na, kuv tau nrog nej tham thiab na. Ua ntej ob peb nas this no kuv mam li mus tham txog hais tias txoj hmoo yog dab tsi thiab txoj hmoo tseem ceeb li cas. Tsis tau txhais tias kuv tham li no nws yog uas kuv tsis tau tham txog txoj kev uas ntseeg Yawm Saub ntseeg Vajtswv los yog tias li cas ntawd los yog tias kev yuav saib hmoov ua no ntawd nws tsis yog qhov ntawd. Kuv yuav los mus hais raws li hais tias peb ua neej nyob no peb txoj kev ua neeg no peb yeej muaj txoj hmoo, thiab txoj hmoo yog peb tsim peb txoj hmoo los, tsis yog peb tsim txoj hmoo los, tsis yog tias txoj hmoo tshwm sim los nyob nrog peb, yog peb tsim txoj hmoo tawm los nyob nrog peb. Kuv ntseeg tias tej zaum uas feem coob ntawm nej cov los nrog kuv nyob ntawm no nej yuav tsis tau nkag siab hais tias txoj hmoo yog li cas thiab nej kuj xav paub yam nkaus thiab. Zoo siab ntau no nej pab. Ok, muaj ib tug twv yog lawm na, yog lawm na, yog lawm na. Tej kuv qhia rau nej, nej yuav ceeb los yog tias nej yuav xav li cas na? Ok, muaj ib tug twv yog lawm na, muaj ib tug twv yog lawm. Tus thov txim ntau me me ntawm no xyov yog, tej zaum yog tij laug los xyov yog tus muam na, koj daim duab me me paub tsis zoo. Tus tij laug Eli na, Eli na, Eli, koj sau koj lub npe tias Eli, koj twv yog lawm na, tab sis koj yeej twv ntau tshaj txhua tus. Koj twv raug lawm, muaj lo koj twv raug lawm. Ok, Tsav Tooj Lauj. Nyob zoo rau nej txhua tus na, kuv yuav nyeem tsis tau nej cov npe tas tab sis zoo siab ntau thiab nyob zoo rau nej txhua tus na. Ua tsaug ntau ntau na. Muaj ib co twv txog 19, 20 los yog hais tias 20 tawm. Zoo siab kawg nkaus uas nej txhais tau tias nej saib kuv zoo nkaus li kuv kuj tseem hluas, qhov no yog ib qho kuv zoo siab kawg nkaus na. Tab sis kuv lub hnub nyoog tiag tiag nws yog li tus phooj ywg Eli hais na, nws twv yog lawm. Kuv hnub nyoog yog muaj 35 xyoos na. Tej zaum uas nej yuav, ib co nej yuav uas ceeb hais tias ua li cas zoo nkaus li tsim nyog tias yuav tshaj ntawd los tias tsim nyog tias twb tsis npaum li ntawd no na, tab sis qhov no nws kuj tsis yog ib qho khuam lav li cas, nws yog ua ib qho kev cai kam lom zem rau peb. Zoo siab ntau na. Thaum nej paub kuv hnub nyoog li no lawm no ces nej tus yuav muab kuv hu li cas los hu tau, txawm yuav hu kwv hu tij los yog tias txhais tau tias nyob ntawm nej xav hu. Zoo siab ntau na, zoo siab ntau Maiv Hawj, nyob zoo koj tau ntev tsis tau los koom share rau koj lawm, ua tsaug ntau ntau nej pab share na, ua tsaug ntau rau nej cov share. Ok, kuv qhov kev cai kam nej twv raug lawm na tus phooj ywg Eli, ntxim li 21. Ok. Zoo siab ntau na, kuv hais yog nej tej zaum uas nej saib kuv xyov yog tim lub koob los yog li cas, tab sis ntxim li yog nej saib kuv ces zoo nkaus li kuj tej tug saib kuj laus laus lawm ntxim yuav tshaj 35, tej tug saib ntxim yuav tseem yuav muaj 20 los tias 20 tawm xwb, tab sis kuv twb yog 35 xyoos lawm, qhov no yog qhov uas kuv qhia qhov tseeb ntawm kuv tus kheej. Nej qee tus uas nej xav tias kuv tseem hluas, qhov ntawd yog ib qho uas txhawb kam lees, txhawb kuv lub zog los yog tias ib lo lus txhawb siab zoo rau kuv. Zoo siab ntau na, zoo siab ntau nej cov ib co pab share thiab los nrog kuv nyob ntawm no. Nej xav nrog kuv tham dab tsi los yog hais tias xav paub dab tsi, sau ntawv nrog kuv tham tau na, vim rau qhov tias kuv los nyob li no kuv xav kom nej nrog kuv tham, qhov no yog qhov tseem ceeb. Ok, ces lub sij hawm ntev ntev lawm kuv yuav los mus tham na, kuv yuav los mus tham lo lus hais tias txoj hmoo yog dab tsi. Txoj hmoo no yog dab tsi? Txoj hmoo no nej cov paub lus Meskas lawv yuav hais tias nws yog karma, karma, K A R M A na, karma. Karma no nws txhais tau hais tias yog muaj lus Nplog los tias lus Thaib tej ntawd lawv kuj hu hais tias cakkavan tau ib yam nkaus. Cakkavan no los yog, ho txoj hmoov ntuj no los yog, txoj hmoo peb Hmoob ces muab siv tias txoj hmoo no los yog na. Ces txoj hmoo no nws yog, lus Nplog lawv hais ib lo hais tias xatakam no thiab na, xatakam. Nej kheev hnov Nplog hais tias vin kam na, vin kam los yog tias peb Hmoob hais tias txoj kev npam na, kev npam kev khaum na. Ces qhov ntawd yog, cov ntawd nws yog txoj hmoo na, cov ntawd yog txoj hmoo. Ces txoj hmoo kuv thiaj li hais tias tej laus mas lawv ib txwm hais tias txoj hmoo coj peb yog, txhais tau tias peb yuav tsum hlawv txoj hmoo qab. Tej laus mas lawv ib txwm ua dab tsi los lawv, koj yeej kheev hnov cov laus lawv ua dab tsi los lawv hais tias ywj txoj hmoo, pheej txoj hmoo, txoj hmoo coj yus mus li cas yus mus li ntawd. Yuav ua dab tsi na, piv li hais tias yuav sib tw ib qho dab tsi na, es lawv tias ywj txoj hmoo, yog kuv muaj hmoo ces kuv tau xwb, yog kuv tsis muaj hmoo ces kuv tsis tau kav liam. Qhov ntawd txhais tau tias cov laus lawv xav hais tias txoj hmoo yog yam txiav txim rau peb no, rau yus no na. Tab sis ntawm kuv tus kheej, kuv tsis yog hais tias hais txog kev saub los yog tias hais txog li cas, tab sis kuv yeej mus kawm txaus, kuv yeej mus kawm txaus khub txaus hais tias txoj hmoo los yog tias cakavan los yog hais tias ua xatakam no nws zoo li cas. Kawm raws li nav vib thab nyas xaj, kuv thiaj li hais tias, yog li ntawd kuv thiaj li ua nkag siab thiab paub zoo hais tias peb ua neeg nyob, txoj hmoo tsis yog hais tias peb caum txoj hmoo, txoj hmoo caum peb. Txhais tau li cas? Txhais tau hais tias txoj hmoo caum peb no txhais tau hais tias koj ua zoo ces koj tau txoj hmoo zoo, koj ua phem ces koj tau txoj hmoo phem. Tej laus lawv siv lo lus, lawv ib txwm hais lo lus hais tias ua zoo tau zoo, ua phem tau phem, tab sis lawv ho hais ib lo hais tias lawv qab los tias caum txoj hmoo thiab. Yog li ntawd, txhais tau hais tias lawv tsis tau nkag siab hais tias txoj hmoo yog li cas. Lo lus hais tias ua zoo tau zoo, ua phem tau phem no ces thiaj yog qhov tseeb, thiaj yog hais tias qhov no thiaj yog txoj hmoo. Txhais tau tias txoj hmoo peb tsim txoj hmoo los, peb txoj hmoo yuav zoo yog peb ua hnub no, peb txoj hmoo yuav phem yog peb ua hnub no, peb txoj hmoo yuav zoo tag kis yog peb ua hnub no ces peb hmoov zoo tag kis, peb txoj hmoo yuav phem tag kis, peb ua hnub no ua phem hnub no ces tag kis peb txoj hmoo phem, peb tau yam phem. Qhov no yog txoj hmoo. Ces kuv yuav muab hais ib nrab raws li uas ntawm uas vib thab nyas xaj lawv hais. Txhais tau tias lub ntsiab lus ntawm txoj hmoov los yog hais tias xatakam li Nplog hais los yog uas ib lo lawv hais ntxiv tias uas cakavan. Vim li cas ho hais tias cakavan? Peb Hmoob mas peb ntseeg tias muaj Yawm Saub, muaj lub ntuj muaj daim av. Yog li ntawd peb ua dab tsi los peb thiaj li hais tias yus yuav tsum ntshai lub ntuj ntshai daim av. No ces lub ntuj daim av los yog tias lub ntuj los yog tias txoj hmoov Yawm Saub ntawd ces nws yog txoj hmoo na, nws yog xatakam, nws yog txoj hmoov ntawm yus, yus tsim los na. Ces lawv thiaj li hais tias txoj hmoo nws yog ib txoj, nws yog txhua tsav txhua yam los yog tias nws yog txoj kev coj ua. Txoj hmoo los yog tias xatakam, xatakam los yog hais tias khav mas, nws yog txoj kev coj ua. Txoj kev coj ua no lus Meskas lawv hu tias action, action. Lus Nplog lawv hu tias kas kab ham, kas kab ham. Tab sis lus Hmoob kuv tsis txawj txhais, kuv txhais tias txoj kev coj ua. Txhua tsav txhua yam uas koj coj koj ua hauv koj lub neej, hauv koj tus kheej, cov ntawd nws yog, lawv hu hais tias nws yog txoj hmoo, nws mais theem txoj hmoo na. Txoj hmoo yog uas hais txog cov ntawd na. Ces txoj koob hmoov los tias txoj cai ntuj, cov no nws yog tib lo lus na, txoj hmoov, txoj cai ntuj los yog tias xatakam na. Ces cov no nws yog tib co, nws yog uas txoj hmoo tag nrho na. Ces txoj hmoov no nws yog ib txoj cai uas los txiav txim ntawm peb tib neeg. Nej mloog zoo, txoj hmoo no nws yog ib txoj cai uas los mus txiav txim ntawm peb tib neeg. Ib yam li puag ta kuv twb hais rau nej hais tias txoj hmoo no nws yog peb yam peb tsim los, tsis yog hais tias peb caum txoj hmoo. Txoj hmoo yog peb tsim los, peb tsim zoo ces hmoov zoo peb tsim phem hmoov phem. Ces txoj hmoo no thiaj yog ib txoj uas los mus txiav txim yam uas peb tib neeg ua, lo lus uas peb hais, peb txoj kev xav, thiab yam uas peb ua. Yog peb ua zoo, ces tau zoo, ua phem tau phem. Ces thiaj li txhais tias txoj hmoo yog yam uas peb tsim tawm los, peb tsim thiaj muaj txoj hmoo tawm los, tab sis thaum nws tawm los ntawd nws yuav los mus qhia rau peb hais tias yam peb hais zoo ces peb yuav tau zoo. Qhov kuv hais tias txiav txim no ces nws yog li no: peb hais zoo coj zoo ua zoo ces peb tau zoo, peb hais phem ua phem coj phem ces peb tau phem, peb tau txoj hmoo phem. Qhov no yog lub ntsiab lus los ntawm hais tias txoj hmoo yog dab tsi. Kuv ntseeg hais tias, vim li cas kuv ho muab los mus qhia kom peb paub li ntawd? Kuv ntseeg tias peb ua neeg nyob na, peb tib neeg, peb Hmoob na, feem ntau peb tsis paub txog txoj hmoo. Ces peb ua dab tsi peb tsis paub hais tias peb xav kom txoj hmoo zoo peb yuav ua li cas, peb xav kom peb tau yam peb xav tau peb yuav ua li cas. Ces yog li no kuv thiaj li muab lub ntsiab lus hais tias txoj hmoo no coj los qhia rau peb hmo no. Dhau ntawd txoj hmoo ne nws muaj pes tsawg txoj? Nws muaj pes tsawg txoj nyob rau hauv qab ntuj no? Txoj hmoo no nws tshwm sim, nws suav tag nrho yog muaj 12 txoj na, muaj 12 txoj hmoo, 12 txoj hmoo hauv qab ntuj no, 12 txoj hmoo hauv qab ntuj no. 12 txoj hmoo no ne nws ho yuav zoo dab tsi rau peb tib neeg yog hais tias peb paub los yog hais tias peb nkag siab los hais tias peb paub 12 txoj hmoo no nws yuav zoo li cas rau peb kev ua neeg nyob? Yog thaum peb kawm paub txog 12 txoj cai ntuj los yog tias 12 txoj hmoo hmoov ntuj no lawm, 12 txoj cai no yuav coj peb mus, peb yuav coj, yog thaum peb kawm paub 12 txoj cai no lawm, peb muaj peev xwm yuav coj tau 12 txoj cai los yog tias 12 txoj hmoo no mus tsim kho peb txoj hmoo, tsim kho, txhawb peb txoj kev npau suav thiab koj lub hom phiaj kom nws muaj tseeb. Thaum koj paub 12 txoj cai ntuj los yog 12 txoj hmoo no lawm, yuav pab tau rau koj txiav txim tau koj lub neej thiab, koj lub neej thiab coj koj txoj hmoo mus rau yam koj ntshaw, yam koj xav tau. Txhais tau tias yog thaum peb los mus kawm paub 12 txoj hmoo no lawm, peb yuav siv 12 txoj hmoo no, los yog 12 txoj hmoo no yuav pab rau peb txoj kev ua neeg, nws yuav coj peb mus tau, peb mus caum cuag peb txoj kev npau suav, yuav coj peb mus raws li yam peb xav tau, yuav coj peb mus tau yam uas peb ntshaw. Qhov no yog qhov uas 12 txoj hmoo yuav ua hauj lwm li cas rau peb tib neeg, los yog thaum peb kawm paub 12 txoj hmoo no lawm peb yuav zoo, peb yuav tau dab tsi los, los tias muaj dab tsi zoo rau peb tus kheej. Ces peb paub nyob rau hmo no peb kawm paub hais tias txoj hmoo yog dab tsi, peb twb paub lawm, thiab muaj pes tsawg txoj, txoj hmoo nws muaj 12 txoj. Thiab yog thaum peb kawm paub 12 txoj hmoo no lawm ne, peb yuav tau dab tsi los? 12 txoj hmoo no, yog peb kawm paub 12 txoj hmoo no txhais tau, tsis tau txhais hais tias piv li kev kawm ntawv na, kawm lus Amelikas na, tsis tau txhais hais tias piv txwv hais tias lo lus kuv hais tias yog peb kawm paub 12 txoj hmoo no lawm yuav pab tau peb li cas. Tsis tau txhais li hais tias peb kawm lus Amelikas, es hais tias peb kawm txawj lus Amelikas lawm ces peb yuav tham tau nrog Amelikas nkag siab, nws tsis yog li ntawd. Txhais tau tias yog thaum peb los nkag siab hais tias 12 txoj hmoo no yog tshwm sim los li cas, vim li cas thiaj los muaj 12 txoj hmoo no lawm, thaum ntawd peb yuav los mus tswj hwm peb 12 txoj hmoo, peb yuav los mus coj peb 12 txoj hmoo no los mus tsim kho peb lub neej mus rau yav tom ntej na. Qhov no yog qhov lub ntsiab lus tseem ceeb na. Hais peb ua neeg nyob muaj coob leej ntau tus, muaj tej tug chim siab npau taws, ua phem ua zoo. Tej thaum yus xav hais li cas los hais, xav cem tus twg los cem, xav ua li cas los ua, xav ua phem ces ua, xav hais li cas los hais, xav cem tus twg ces cem. Vim peb tsis nkag siab txog txoj hmoov ntuj, peb tsis nkag siab txog hais tias peb muaj 12 txoj hmoo nyob nrog nraim peb tus kheej. Los yog tias peb tseem tab tom nyob nrog 12 txoj hmoo, es yog tias peb ua phem ces peb yuav tau txoj hmoo phem, peb ua zoo ces peb yuav tau txoj hmoo zoo. Qhov no yog qhov peb feem ntau peb tsis nkag siab. Ces peb pheej xav tias txawm kuv yuav ua phem ua zoo los tsis tseem ceeb, yog kuv hmoov zoo ces kuv yeej tau zoo. Qhov no yog ib co laus tseem ceeb, yog cov laus lawv txhais tau tias muaj coob coob leej ntau tus lawv nyiam siv cov lus no. Ces yog li no kuv thiaj los qhia nej hais tias, kuv thiaj los mus piav txog hais tias txoj hmoo yog dab tsi, thiab txoj hmoo no muaj pes tsawg txoj. Yog thaum peb paub txoj hmoo no lawm ne ho yuav zoo li cas rau peb, yuav pab tau peb li cas? Peb yuav tswj peb txoj hmoo kom mus zoo mus phem nce toj nqis hav li cas? Qhov no yog lub ntsiab lus tseem ceeb uas kuv xav coj los qhia rau peb, los yog tias tham rau peb hmo no. Yog ib lo lus tseem ceeb heev. Feem ntau peb tsis paub, peb tsis paub peb txoj hmoov, peb tsis paub yuav khaws peb txoj hmoov, peb tsis paub yuav tsim peb txoj hmoov, peb tsis paub puab peb txoj hmoov kom peb txoj hmoov peb xav kom nws zoo nkauj peb yuav tsum puab kom zoo nkauj, peb txoj hmoov peb xav kom nws ntseg peb yuav tsum puab kom ntseg, peb txoj hmoov peb yuav xav kom tawg paj peb yuav tsum de paj los puab rau ces nws tawg paj tuaj. Qhov no yog lub ntsiab lus tseem ceeb ntawm 12 txoj hmoo hauv qab ntuj no, los yog 12 txoj hmoo uas nyob nrog peb tib neeg. 12 txoj hmoo no nws yuav pauv tau txhua txhua sij hawm. Nws tsuas muaj nyob nrog koj tab sis mas koj tsim nws tau nyob nrog koj los yog tias nws tshwm sim muaj nyob nrog koj tab sis nws yuav pauv tau txhua txhua sij hawm. Thaum koj hais zoo ces nws teb zoo rau koj, thaum koj hais phem nws yuav teb phem rau koj. Qhov no yog los ntawm 12 txoj hmoo los yog 12 txoj cai ntuj, los yog lus Nplog lawv hu tias Xatakam, thiab ib los ntxiv lawv hu tias Kos Cakavan. Kos Cakavan. Qhov no yog ib lub ntsiab lus tseem ceeb hais tias kuv xav kom peb cov uas peb tseem tsis tau paub peb los nkag siab txog. Yog peb los paub txog li no lawm tsis hais koj yuav ua dab tsi koj muaj peev xwm, tsis hais koj yuav ua dab tsi koj tsis ntshai, koj xav hais tias kuv yuav ua li no, koj ntseeg hais tias vim rau qhov 12 txoj hmoo no nws yuav muaj cov hmoo zoo li cas. Kuv tsis tau qhia rau nej hais tias, nyob rau hmo no kuv yuav tsis qhia nej hais tias, kuv yuav tsis tau qhia rau nej hais tias 12 txoj no txoj ib txoj ob txoj peb zoo li cas. Tab sis mas kuv hais lo lus luam hais tias txhua tsav txhua yam hauv ntiaj teb no uas koj tuav koj ua koj pom koj hnov koj noj koj hais ntawd txhua yam ntawd nws yog los ntawm 12 txoj hmoo no tag nrho. Ces yog li no thiaj li hais tias 12 txoj hmoo no tseem ceeb rau peb kev ua neeg. Ces yog thaum koj nkag siab 12 txoj hmoo no lawm koj yuav khaws, koj yuav muab 12 txoj hmoo no coj los mus siv muaj nuj nqis rau koj tus kheej. Muaj nuj nqis li cas? Piv txwv li hais tias koj paub hais tias muaj txoj hmoo hais tias ua zoo tau zoo, ua phem tau phem. Yog li ntawd yog koj lub neej na, koj lub neej koj xav, koj tus kheej koj xav kom koj ua zoo, koj xav kom muaj neeg hwm koj, koj xav kom muaj neeg nyiam koj, koj xav kom txhua leej txhua tus nyiam koj, ces koj ua zoo, koj ua zoo, koj hais zoo, koj muaj txoj kev hlub rau tib neeg, koj muaj txoj kev hlub rau lwm tus, koj ua zoo rau koj tus kheej, ces lwm tus yuav pom koj zoo. ces qhov ntawd yog koj txoj hmoo koj yuav tau yam zoo zoo los rau koj tus kheej. Kuv muab piv ib qho li hais tias vim li cas kuv thiaj li ho hais tias txoj hmoo tseem ceeb, los yog hais tias txoj kev ua zoo los hais tias xav tas kam los hais tias 12 txoj kod caj kas vas los hais tias 12 txoj hmoo no nws tseem ceeb li cas. Muaj ib tug doctor, nws yog uas neeg Nyij Pooj, nws muab dej coj los thau loos, thau loos hais tias nws muab ob khob dej na, muab ob khob dej coj los thau loos, muab ob khob dej coj los txawb rau ntawm lub rooj. Muaj ib khob nws yuav sau lo lus hais tias ntxub, muaj ib khob nws sau lo lus hais tias hlub no rau ob khob dej ntawd. Txhua txhua hnub los yog tias txhua txhua tag kis thaum nws sawv los nws los mus hais ob lo lus rau ob khob dej no hais tias lo nws sau, lo lub npe tias hlub no ces nws los mus hais lus zoo zoo rau lub khob dej ntawd. Hais zoo zoo tias nws hlub, nws nyiam lub khob dej ntawd, hais zoo zoo rau lub khob dej ntawd. Ho lub sab tod uas nws sau lo lus tias ntxub no rau ntawd ces nws los mus hais cov lus phem phem, hais ntxub, hais cov lus phem phem rau khob dej ntawd. Tom qab li ob thiv lawv muab ob khob dej no coj los mus vib qhob los yog tias coj mus kuaj coj mus tsom xyuas. Ob khob dej no nws txawv cuag ntuj thiab av li cov laus hais. Txhais tau tias khob uas hais lus zoo zoo rau ntawd ces nws ntshiab ntshiab tuaj thiab lawv muab tsom ces xa maj tawg paj zees nra paug hauv tuaj mus. Cov dej ntawd dej ntshiab ntshiab thiab zoo zoo nkauj ua paj ua hnub qub ci nra paug hauv. Ho khob uas nws hais tias nws ntxub thiab nws tsis nyiam los yog tias nws hais cov lus phem phem rau ntawd, nws yuav ua ib co dej uas nro los yog tias ua dej lwj, dej uas nro, dej ua li Nplog hais tias xiam khuj los yog tias ua dej uas tsis zoo nkauj tuaj. Ces thaum tus doctor no, tus doctor no nws thau loos li no lawm ces nws muab coj los mus tso tawm rau YouTube ces ua rau tib neeg ntiaj teb thiaj li nrov ib teg los tias nrov ib nthwv. Qhov nrov txhais tau tias lawv xav paub ces lawv thiaj coj los mus sim, tsis hais sim rau zaub mov, tsis hais sim rau txhuv, sim rau dej rau txhua yam ntawd. Ces lawv pom tau hais tias qhov hais tias nrov no txhais tau tias nws muaj tseeb tiag li ntawd. Ces yog li no qhov kuv hais no kuv lub ntsiab lus no kuv yuav los mus hais tias yog li ntawd peb yuav tsum paub txog hais tias yog li no peb muaj txoj hmoo, peb txoj hmoo yog peb tsim. Yog li no peb yuav xav kom zoo, koj yuav xav kom ib tug neeg twg nws zoo zoo nkauj zoo nraug, nws hais lus zoo zoo, nws muaj lub suab luag ntxhi rau koj, koj yuav tsum hais lus zoo zoo rau nws. Piv li koj tus hluas nkauj los tias tus hluas nraug los yog txij nkawm, kev txij nkawm los koj tej me tub me nyuam ib yam nkaus. Koj xav kom koj tus me nyuam hais lus zoo zoo rau koj, koj xav kom koj tus me nyuam mloog lus, mloog koj hais, ua dab tsi los luag ntxhi muaj peev xwm txawj ntse, koj yuav tsum siv cov lus zoo zoo rau koj tus me nyuam, siv cov lus luag ntxhi hais zoo zoo rau koj cov me nyuam. Qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb txoj kev ua neeg. Txoj kev tu me nyuam los kuv yeej xwm xam los yog tias kuv yeej ua mus kawm paub ntau txog txoj kev tu me nyuam. Kuv tsis hais lwm tus, kuv tus me nyuam tam sim no muaj 2 xyoos. Kuv tsis khwv hais tias yuav hais ib lo lus phem, tsis khwv hais tias yuav cem ib zaug li. Kuv saib kuv tus me nyuam mus rau lwm tus nws sib txawv deb cuag, ua li cov laus hais uas txawv cuag ntuj thiab av. Txhais tau tias yus tus me nyuam na, nws yeej tsis ntshai leej twg, nws yeej tsis txaj muag rau leej twg, muaj peev xwm rau leej twg los nws hais lus tau luag ntxhi, nws ua dab tsi los nws ua tau luag ntxhi, ua tau yam uas txaus siab hlo rau. Leej twg hais lus rau los nws teb tau yam uas txaus siab hlo los tias teb tau yam uas muaj siab hlo. Tab sis kuv muab piv kiag tsis hais deb li, kuv muab piv kiag li kuv cov tij los yog tias cov muam lawv cov me nyuam uas thiaj li hais tias lawv siv cov lus txawv kuv siv, lawv cov me nyuam txawv deb. Koj mus hais lus rau nws ntshai ntshai koj, Koj mus hais lus rau nws mluas mluas, nws tsis muaj peev xwm. Qhov no yog los li cas kuv muab piv txwv li hais tias, kuv muab piv li hais tias uas kev koj yuav coj li ntawd rau me nyuam koj yuav coj li cas? Piv li hais tias yus tus me nyuam na, nws kov ub kov no, ua ub ua no, mus ub mus no, tej ntawd nws tsis tau txhais tias nws yog nws txhoj pob na, tsis tau txhais tias yog nws xav kom yam khoom ntawd puas li hais tias uas nws txhob txwm ua kom puas, nws tsis tau txhais li ntawd. Tus me nyuam me nws tsis tau paub dab tsi, nws pom dab tsi nws xav kov, nws pom dab tsi nws yuav xav ua, nws pom dab tsi nws xav noj, pom dab tsi nws yeej xav kov, xav mus. Tsis tsim nyog peb yuav los mus cem los hais tias los mus txwv peb cov me nyuam. Tso nws ua si ywj siab, tso nws kov ywj siab, tso nws mus ywj siab. Ib tug xib hwb Thaib hais ib lo lus hais tias, koj tus me nyuam, yog koj txwv nws ua 100 yam, koj txwv 100 yam, ces koj yuav tau xoom, koj yuav tau xoom. Koj lub siab thiab koj lub hom phiaj koj xav hais tias koj yuav txwv nws, koj txwv vim koj tsis xav kom yam khoom ntawd puas, koj txwv nws vim koj tsis xav kom nws mus raug mob, koj txwv nws vim koj tsis xav kom nws mus kov yam ntawd qias neeg, koj txwv nws vim koj tsis xav kom nws mus ceb muag. Tab sis thaum kawg los mus, koj tus me nyuam loj hlob los mus koj yuav tau xoom, los yog koj tus me nyuam nws yuav xiam 100 yam tsav. Tab sis yog koj tus me nyuam ua 100 yam, koj txwv peb yam xwb, koj txwv peb yam xwb koj yuav tau 97 yam. Koj tus me nyuam txhoj npaum li cas, ntse npaum li ntawd. Vim me nyuam thaum nws loj hlob los mus pib mus kev, pib hais lus, pib kov ub kov no, kov av, kov xuab zeb, kov dej kov taws, cov ntawd yog los ntawm nws lub hlwb na. Nws lub hlwb tseem tab tom phav thab nas los tias tab tom ua loj hlob na. Ces yog li ntawd koj yuav tsum tso nws cov tes taw no ua hauj lwm kom ua tem thij li Nplog hais los yog tias yeej meem tso nws txhoj kom kawg nws cov tes taw no. Tus xib hwb no nws hais tias, cov xib hwb Thaib uas lawv qhia txog kev tu me nyuam lawv hais tias, koj cov me nyuam cov ntiv tes ua hauj lwm npaum cas, ntse npaum li ntawd. Tom ntej no mus kuv yuav los mus qhia txog txoj kev tu me nyuam rau peb yam nkaus. Vim kuv tsis xav kom peb lub neej tshiab yav tom ntej no peb coj li cov laus yav tas los. Tsis tas li ntawd, tus xib hwb no tseem hais ib lo ntxiv tias, yam uas zoo, koj tus me nyuam mus, yam uas yuav zoo los yog tias koj tus me nyuam nws yuav muaj a loos na, muaj a loos, muaj txoj kev uas zoo siab tshaj plaws, nws yog kov av, kov xuab zeb, kov tej yam qias qias neeg los yog tias kov av kov xuab zeb, los yog hais tias uas nce tej qho siab siab. Koj piv li koj na, kuv piv li kuv tus kheej. Yog lawv khawb ib pawg av twg tshiab tshiab na, lawv khawb ib pawg av twg tshiab tshiab, yog kuv nce rau saum pawg av tshiab tshiab ntawd, kuv muaj a loos los yog tias kuv, yus xav tau hais tias yus xav tau hauv nruab siab zoo nkaus li uas nws kaj nrig nws kaj lug rau yus tus kheej, ua rau yus muaj kev kaj siab ntau ntau tuaj na. Ces yog li no ua ntej koj yuav mus txwv koj cov me nyuam, koj txwv koj tus me nyuam, koj yuav tsum xav txog ntawm koj ua ntej. Koj yuav tsum nkag siab txog ntawm koj tus kheej ua ntej hais tias yog koj mus nyob rau thaj chaw zoo li ntawd no koj zoo li cas. Qhov no yog qhov tseem ceeb peb feem ntau peb Hmoob peb tsis nkag siab. Lwm haiv neeg kuv tsis hais lawm, Thaib mus rau Meskas tseem ceeb tshaj plaws, Meskas, Nyij Pooj mus rau lwm lwm haiv neeg, lawv tsis txwv txog lawv cov me nyuam. Yuav kov li cas yuav ua li cas, yeej txwv yog dab tsi? Qhov lawv yuav txwv yog txwv ib, yog yam uas nws mus yuav phom sij txog rau nws txoj sia. Thib ob, txwv tsis pub cem niam cem txiv ntau kwv ntau tij ntau nws tsev neeg. Thib peb los mus txwv tsis pub tsoo lauj kaub tais diav, muab tej khoom ua no ib puas yam tsav tham lais los yog tias uas txhob txwm tsoo kom puas kom piam mus. Cov no thiaj yog cov lawv txwv. Ho txoj kev txhoj, txoj kev nws yuav mus ua si ua dab tsi tej ntawd, yeej meem tso nws ua kom kawg. Nyob rau ntawm kuv lub tsev kuv tseem mus yawm xuab zeb coj los rau kuv tus me nyuam ua si. Kuv tseem mus yawm ib pawg xuab zeb coj los tso rau kuv tus me nyuam ua si. Tus xib hwb no nws tseem hais ib lo lus uas, cov lus hais no yog cov lus uas kuv nyiam tshaj plaws na, cov uas raug kuv siab tshaj plaws. Nws tseem hais tias koj tus me nyuam xuab zeb nkag qhov muag, nyiaj txiag kho tau. Koj tus me nyuam mus ua si nab tom ntsaum plev, tshuaj kho tau. Koj tus me nyuam nce ntoo los npab los ceg, kws kho mob kho tau. Tab sis yog koj txwv txhua yam no ua rau koj tus me nyuam lub hlwb tsis loj hlob na, tsis loj hlob ua, koj txwv nws tus kheej ces yog koj txwv nws lub hlwb na, qhov no yog qhov peb Hmoob tsis nkag siab na. Tab sis yog hais tias koj txwv koj tus me nyuam, thaum koj tus me nyuam lub hlwb ruam tuaj mus lawm, nyiaj txiag kho tsis tau koj tus me nyuam lub hlwb. Qhov no yog ib lo lus uas kuv khaws, nws yog ib lo lus uas zoo rau kuv tus kheej. Yog li ntawd kuv thiaj li qhia txog tias yog li ntawd peb yuav los mus kawm paub txog txoj hmoo los tias kawm paub txog 12 txoj cai ntuj no, es hais tias peb yuav ua li cas rau lwm tus, peb yuav coj li cas rau lwm tus, peb yuav tu me nyuam li cas, peb yuav xav kom peb tus hluas nkauj hlub peb, peb yuav ua li cas, peb xav kom peb tus hluas nraug hlub peb, peb yuav ua li cas. Ib lo lus nyob rau hauv txoj cai 12 txoj cai ntuj no lawv hais tias yog koj xav kom koj tus hlub hlub koj, los yog koj xav muaj txoj kev hlub koj yuav tsum, koj xav kom lwm tus hlub koj, koj yuav tsum muaj txoj kev hlub rau lawv ib yam nkaus. Koj xav kom koj zoo siab koj yuav tsum muaj txoj kev zoo siab los yog koj yuav tsum qhib koj lub siab rau txoj kev zoo siab, koj thiaj tau txais txoj kev zoo siab los. Koj xav kom lwm tus hlub yus, lwm tus hais zoo rau yus, yuav tsum hais zoo, yuav tsum hlub lwm tus, lwm tus thiaj hlub yus. Qhov no yog txoj cai ntuj, los yog tias 12 txoj cai, 12 txoj hmoo no nws yog tus txiav txim txhua tsav txhua yam hauv peb lub neej. Nws yog ib qho tseem ceeb rau peb txoj kev ua neej. Yog li ntawd, kuv pom tau tias 12 txoj hmoo los yog tias 12 txoj cai no nws tseem ceeb heev rau peb txoj kev ua neej. Yog peb txhua tus peb los mus paub txog 12 txoj cai no lawm ces koj yuav ua tus neeg muaj peev xwm. Koj paub hais tias koj yuav coj koj tus kheej mus txoj kev twg. Koj paub hais tias koj yuav nrhiav txoj kev twg rau koj mus lawm. Koj paub hais tias nag hmo koj nyob zoo li cas, hnub no koj nyob zoo li cas, tag kis koj yuav mus zoo li cas. Koj paub txhua txhua txoj hau kev, koj paub txhua txhua tsav yam, txhua txhua yam tshwm sim nyob rau hauv ntiaj teb no. Thaum koj paub 12 txoj cai no tag lawm koj yuav nkag siab txog tias, ub, vim yog uas nws zoo li ntawd ne. Nej puas kheev hnov ib co laus lawv siv ib co lus piv li hais tias uas ib tug tub sab na yom, ib tug tub sab no nws mus nyiag qaib los, raug lawv muab txhom tau, koj mus pom lawv muab ntaus, ntaus kuj ntaus, ncaws kuj ncaws. Ib co mas lawv tsis hais li cas, lawv tseem hais tias tsim nyog lawm mas, tsim nyog uas nws raug ntaus, tsim nyog uas lawv muab nws ntaus li ntawd lawm mas. Ib co tseem hais tias yog lawv, yog kuv mas kuv tseem siv zog tshaj ntawd rau. Yog li ntawd qhov no kuv qhia phwj kom peb paub peb nkag siab hais tias vim txhua yam uas nws raug ntawd na, yog nws tsim los na, yog nws tsis mus ua yam phem ntawd ces nws yeej tsis raug. Txhais tau tias txoj hmoo uas nws phem ntawd, nws tau txais ntawd yog nws tsim los, nws thiaj tau txais. Ces yog li no yog peb thaum peb los nkag siab, peb los mus paub txog hais tias 12 txoj hmoo no tseem ceeb npaum li cas rau peb thiab zoo li cas, nyob li cas nrog peb, peb nrog nws tham tau li cas, peb tuav tes tau nrog nws li cas, peb hais nws tau li cas, peb txib nws tau li cas, peb saib xyuas nws tau li cas lawm ces peb yuav paub coj peb lub neej, los tias peb yuav paub coj peb tus kheej mus rau peb txoj kev npau suav. Peb yuav mus tau yam peb xav tau, peb yuav mus txog txoj thaj chaw uas peb xav mus, peb yuav mus tau yam uas peb ntshaw. Txhua yam kuv hais no yog los ntawm txoj hmoov ntuj los yog 12 txoj cai ntuj, los yog tias peb Hmoob, peb tib neeg txoj hmoov. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau. Nej muaj lus dab tsi xav nrog kuv tham los tias hais rau kuv, xav nrog kuv tham, xav paub, sau ntawv tuaj na. Qhia peb, qhia me nyuam. Ok, zoo na, uas kuv tom ntej no mus kuv yuav los mus qhia thiab vim rau qhov tias feem ib co niam hlob txiv ntxawm los yog tias nkauj muam nrog nus nej yeej txawj txawj cob qhia nej tej me tub me nyuam lawm, tab sis kuv saib raws li thiaj li tias cov laus los tias cov uas ib co kwv cov tij nkauj muam nrog nus uas kuv pom nyob ze kuv los yog tias thiaj li tias kuv pom dhau los, kuv pom tau tias lawv tseem tsis tau txawj, lawv tseem tsis tau nkag siab txoj kev qhuab qhia me nyuam. Lawv yuav tsum txwv thiab qhia ua kom ua txhua yam li lawv txoj kev xav, ua txhua yam li lawv txoj kev ntshaw xwb. Yog li ntawd qhov no kuv hais, kuv lav loos tau hais tias, lus Nplog hais tias phib 100%, yuam kev tas txhua yam. Yog koj mus txwv koj tus me nyuam, koj mus quab yuam koj tus me nyuam ua yam koj xav kom ua, quab yuam koj tus me nyuam mus yam koj xav kom mus, quab yuam koj tus me nyuam kawm yam koj xav kom kawm, txhua yam no nws yuav yuam kev rau koj tus kheej. Yog muaj sij hawm kuv mam li los mus qhia txog, tham txog cov lus no ib co ntxiv phwj kom peb nkag siab txog txoj kev tu me nyuam yav tom ntej ntxiv. Nej xav paub dab tsi hais, xav ua nrog kuv tham sau ntawv tuaj na. Kuv xav xav nrog nej tham na, kuv xav xav nrog nej tham kawg nkaus. Zoo siab ntau na, ua tsaug ntau tij Koob Tsheej koj tseem share kuv qhov video thiab na, ua tsaug ntau zoo siab kawg. Ces hais txog ntawm txoj hmoo, los hais tias 12 txoj cai ntuj, los hais tias 12 txoj hmoo ntawm peb tib neeg ces kuv muab tham los tso tseg li ntawd. Txij no nej leej twg uas xav nrog kuv tham dab tsi, sau ntawv tuaj, kuv xav nrog nej tham heev. Kuv tseem tsis tau txawj kiag nawb, mloog koj hais na. Nws yeej yog thiab, yeej tseem ceeb. Qhov kuv tias tseem ceeb no mas uas peb txoj kev tu me tub me nyuam nws yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb. Kuv tsis hais deb, kuv hais lwm tus tsam uas nej ho xav tias kuv muab lwm tus hais los yog tias kuv thuam lwm tus. Kuv tsuas piv li kuv cov me nyuam thiab kuv cov tij laug cov muam yawm yij cov me nyuam thiaj li hais tias peb txoj kev coj, txoj kev qhuab qhia, txoj kev hais rau lawv no nws sib txawv li cas. Twb tsis hais ib tug qhua sab nraud na, kuv piv li kuv tus tij laug tus cov me nyuam kiag. Twb tsis hais ib tug qhua sab nraud na, yus twb yog tus txiv ntxawm los yog tias yus twb yog nws tsev neeg kiag hauv tsev, nws twb tsis muaj peev xwm nrog yus tham na. Nws yuav ua dab tsi nws twb tsis muaj peev xwm los mus nrog yus tham tim ntsej tim muag los yog hais tias hais tau luag ntxhi los yog tias ua tau yam uas qhua ntxhi na. Txhais tau tias vim hais tias lawv yog, lawv nyiam muab txoj kev tswj hwm no los mus siv ntau heev rau lawv cov me nyuam. Lawv nyiam tswj lawv cov me nyuam kom ua raws li lawv hais, ua raws li lawv xav, ua raws li lawv nyiam. Thaum kawg yus tus me nyuam yuav xiam, yuav yuav xiam txhais tau hais tias yuav ua lub hlwb yuav tsis ntse, yuav tsis txawj tsis ntse, yuav tsis muaj peev xwm. Ces qhov no yog ib qho uas tseem ceeb, ib qho tseem ceeb rau peb txoj kev peb yuav tu peb cov me tub me nyuam ib yam nkaus. Niaj hnub no kuv tus poj niam, kuv tsis pub nws cem kuv tus me nyuam ib lo lus phem. Qhov koj yuav ua phem piv txwv li hais tias, kuv muab piv txwv ib qho yooj yooj yim nej xav saib puas yog li kuv hais. Piv li tias koj tus me nyuam nws tsis hais hais tias yog koj ua los yog tias nws ua, nws sib thab dab tsi los xij, yog hais tias thaum nws quaj los ntawm koj lawm na, los yog tias nws chim nws los ntawm koj los yog tias nws ua txhaum ib yam dab tsi koj muab nws ntaus na, qhov koj muab nws ntaus los yog tias uas nws sib thab es nws quaj los na, es koj yuav tseev kom nws ntsiag, koj yuav kom nws ntsiag tam sim no ces tam sim no, ntsiag vib nas this no ces vib nas this no, tsis ntsiag koj tseem ntaus ntxiv, ntaus quab yuam khoo kom nws ntsiag, khoo kom nws mloog koj hais. Kuv ntseeg hais tias qhov koj tau tsis yog hais tias nws yuav ntsiag tam sim ntawd rau koj. Qhov koj tau nws tseem yuav quaj ntev tshaj ntawd rau koj. Thiab yog tus uas koj muab nws khoo dhau, koj ntaus nws, tus pas khoo rawv nws ua rau txawm nws ntsiag, lub suab koj yeej kheev pom koj tus me nyuam, lub suab nws tsis quaj tawm tab sis lub kua muag si lawm, lub qhov ncauj zuav zaws, lub siab chim tshaj plaws. Koj puas pom koj tus me nyuam zoo li ntawd? Qhov no kuv ntseeg hais tias nej txhua tus uas muaj me tub me nyuam, tsis hais nej cov hluas cov laus, nej cov hluas tsis tau muaj poj niam me nyuam los nej yeej kheev pom lwm tus ib yam nkaus. Yog li ntawd nej muab qhov no coj los piv, ua piv txwv yooj yooj yim. Qhov kuv hais no txhais tau tias kuv, yog thaum nej tus me nyuam es nws tsis hais tias mus thab plaub los ua dab tsi los xij, nws chim los xij, nws quaj los xij los txog ntawm koj, koj plhws zog nws taub hau, hais lus luag ntxhi rau nws, hais zoo zoo rau nws, puag lias nws rau koj xub ntiag. Nws quaj kawg tsis kawg peb suab ntxiv xwb nws ntsiag lawm, thiab nws ntsiag tau yam zoo siab hlo, nws ntseeg tau hais tias muaj yus ua niam ua txiv yog tus cawm yus, yog tus yuav hlub yus. Thaum nws loj hlob tau mus nws thiaj li paub, nws thiaj li paub hwm koj, nws thiaj li yuav mloog koj hais, nws thiaj li paub yuav hlub koj. Qhov no yog ib qho tseem ceeb. Kuv tham li no kuv tsis tau lav hais tias tom ntej kuv cov me nyuam nws yuav txim txiaj hais tias yuav zoo li cas, tab sis kuv tsuas hais qhov tseeb nag hmo los rau hnub no hais tias kuv ua tau li no thiab kuv pom tau hais tias nws, yog yus ua tau li no nws zoo li no, tag kis mus kuv tsis lav. Qhov no kuv hais tau li ntawd. Kuv tus me nyuam thaum lub sij hawm thaum nws piv li tias nws mus ib yam dab tsi nws tab tom ua si li tias mus nrog ib tug ua dab tsi yus xav kom nws los. Yog nej ces nej mus hais nws tsis los hais npaum cas tsis los hais npaum cas tsis los ces nej nthov nkaus tes cab los los hais tias rub los ces tseem ua rau nws quaj tseem ua rau nws chim daj av los txog tom koj tsev no tseem los mus quaj los mus daj av los mus cem koj ntaus koj. Nej puas pom hais tias, nej puas pom hais tias muaj cov me nyuam zoo li ntawd? Tab sis xab phob ntawm kuv tus, nws mus ua si tod piv li tias kuv yuav coj nws los mus rau tom tsev los tias kuv yuav coj nws mus ua ib yam dab tsi, kuv mus hais lus luag ntxhi rau nws tseev puag lias nws khawm nkaus nws, nqa hlo nws, muab nws nwj kiag hais lus luag ntxhi rau nws. Nws yeej tsis quaj tsis chim, nws luag ntxhi rau yus. Qhov no yog qhov tseeb ntawm uas kuv, lus Nplog lawv hu tias pob xu kas ntawm kuv tus kheej. Yam uas kuv ua, yam uas kuv ua thiab uas kuv pom los ntawm kuv tus kheej. Ces kuv thiaj li muab piv li hais tias lwm tus lawv coj li ntawd thiab yus ho coj no nws ho sib txawv li ntawd. Qhov no yog ib qho kuv pom tseeb tseeb los ntawm kuv tus kheej hais tias nws zoo li ntawd. Ces yog li no kuv thiaj li pom hais tias peb txoj kev tu me nyuam yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws, yog koj yuav xav kom koj tus me nyuam txawj ntse, koj yuav xav kom koj tus me nyuam muaj peev xwm, koj yuav tsis tas li ntawd, tsis tas li ntawd ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws rau hauv peb txoj kev uas tseem ceeb tshaj plaws rau peb txoj kev tu me nyuam na, qhov no nej khaws cia. Yog nej xav tias zoo nej khaws cia. Peb yuav tsum txhawb dej siab thiab qhuas txhua txhua yam uas nws ua tau. Peb yuav tsum txhawb dej siab thiab qhuas txhua txhua yam uas nws ua tau. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws rau peb. Peb yog nws niam nws txiv, los yog tias lab vaj ntawm niam tub txiv tub, los yog tias niam, yus tus me nyuam rau niam rau txiv. Nej mus saib kuv ib qho video qhov uas kuv, nej mus saib kuv ib qho video na. Zoo li kuv nco tsis yuam kev, nej saib saum no mus yog daim thib peb los li cas ntawd xwb, kuv nyuam qhuav tso tsis ntev no. Kuv txiav ib qho duab uas kuv thaij kuv tus me nyuam ua si hauv qab, kuv hais lus saum toj tab sis kuv tso qhov phaj ntawd, qhov video ntawd hauv qab rau. Qhov ntawd yog li cas? Qhov ntawd kuv tus me nyuam nws muab ib co poom na, nws muab ib co poom qhaub peeb coj los mus tum, yog cuaj lub nkaus. Kuv muab suav yog cuaj lub nkaus. Nws tum na, cawv vau pes tsawg lwm los nws khaws tum, tum tum mus plaub tsib lub vau khaws tum dua, tum tum mus plaub tsib lub vau khaws tum dua, tum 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 mus thaum kawg nkaus nws tum tau tag nrho cuaj lub ntawd es sawv tau ib tsham los tias ib tug no tag nrho na. Kuv npuaj teg qhuas nws thiab hais lus txhawb zog rau nws, nws zoo siab tshaj plaws. Nws mus zaum, nws mus rub lub tog los zaum nws los npuaj teg, nws los npuaj teg thiab zoo siab tshaj plaws. Thiab nws tseem los hu nkauj, nws ib yam tias kuv tus me nyuam no mas nws ua dab tsi tau mas nws nyiam nyiam hu, nws hnov lawv hu zaj nkauj tias happy birthday na yom, happy birthday. Ces nws tsis paub dab tsi tab sis nws tsuas paub tias nkauj ces nws ua tau ces nws los mus zaum npuaj teg qhuas thiab nws hu zaj nkauj ntawd happy birthday to you na. Ces qhov no ib qho uas nws tshwm sim rau kuv hais pom tseeb tseeb hais tias yog yus txhawb dej siab thiab txhawb nqa yus tus me nyuam ua txhua tsav txhua yam, nws yuav muaj peev xwm ua thiab nws yuav ua tau yam uas nws zoo siab hlo, ua tau yam uas nws muaj zog ntsos. Yog nej leej twg xav pom qhov ntawd nej mus saib kuv daim video ntawd, nej yuav pom qhov video kuv tso na. Nej pom kuv txiav txij li kuv hauv siab no rau saud pom kuv, ces dhau ntawm hauv ces yog uas kuv tso kuv tus me nyuam qhov video uas nws tum cov uas kaus poom ntawd. Ces qhov no yog ib qho uas nws tshwm sim tseeb rau yus, qhia tau rau yus hais tias txhua yam yog yus txhawb dej siab, yus qhuas yus cov me nyuam, nws yuav muaj siab ua, nws yuav ua tau zoo tshaj li uas nws ua tau hnub ntawd. Nws yuav muaj siab ua kom zoo tshaj li qub ntawd ntxiv mus. Nej thiaj li pom hais tias neeg txawv teb chaws tseem ceeb yog haiv neeg Amelikas, lawv tsis muaj hais tias yuav txwv lawv cov me nyuam. Lawv cov me nyuam ua txhua yam lawv qhuas thiab lawv txhawb dej siab txhawb zog, hais lus zoo txhawb lawv cov me nyuam txhua txhua yam. Nej thiaj li pom hais tias lawv cov neeg txawv teb chaws no lawv thiaj li tsim tau txhua tsav txhua yam uas koj thiab kuv peb niaj hnub noj niaj hnub tuav niaj hnub siv ntawm no. Es peb Hmoob thiaj li tsim tsis tau ib yam dab tsi hais tias yog peb Hmoob ntiag tug los yog hais tias peb Hmoob tsim tawm lawm ntawm peb Hmoob lub tswv yim, tsim tawm ntawm peb Hmoob sab tes los mus. Qhov no yog qhov nej pom tseeb tseeb, yog lub ntsiab ua rau nej pom thiab paub txog hais tias peb Hmoob qhov tsis muaj peev xwm yog los ntawm txoj kev cob qhia ntawm niam txiv. Nej twb pom neeg txawv teb chaws tej me tub me nyuam tsis hais tus loj tus me lawv tsim tau ib yam dab tsi, lawv coj mus rau saum ves thi li tias coj mus rau luag tseem muaj nom muaj tswv tuaj txhawb qhuas, muaj nom muaj tswv tuaj pub nyiaj pub txiaj rau. Yus ua niam ua txiv los tseem mus txhawb nqa mus qhuas txhawb dej siab tseem muab khoom plig rau yus tus me nyuam. Qhov ntawd neeg txawv teb chaws lawv coj li ntawd, lawv ua li ntawd. Peb Hmoob nej puas kheev pom leej twg ua li ntawd? Tsis muaj ib sim neej. Qhov no yog ib qho uas kuv xav muab coj los qhia kom peb Hmoob peb pom tseeb tseeb hais tias peb txoj kev tu me tub me nyuam los tias txoj kev cob qhia me nyuam nws zoo li cas, yog peb tsis hloov pauv. Ua tsaug koj qhia os, ua rau peb txawj xav zog lawm, zoo siab ntau. Yeej yog tshaj os, me nyuam nws quaj yus hlub nws yeej zoo siab sai dua. Yog kuv tsis hais lwm tus, kuv vim li cas hnub no kuv ho xav li ntawd thiab kuv ho los mus tham cov lus no. Kuv kuj tsis yog tias yuav thuam cov laus, kuv kuj tsis yog hais tias yuav thuam nej leej twg, tab sis kuv xav kom tom ntej no mus peb txhua tus peb nkag siab mus rau txoj kev ntawd. Kuv piv li kuv tus kheej kiag, thaum kuv tseem me, kuv niam kuv txiv lawv ua chim, ua rau yus chim siab los tias ua rau yus piv yooj yooj yim li tias ib txwm ntaus yus, ua dab tsi txhaum lawv ntaus, ua dab tsi txhaum lawv cem. Lub sij hawm thaum lawv ntaus yus los tias lawv cem yus ua rau yus chim siab los tias lawv ntaus yus ua rau yus quaj ntawd, lawv lo lus lawv thaum lawv twb muab yus ntaus, yus twb chim chim yus twb quaj quaj lawm, lawv mam li rov qab los hais tias kom yus cia li ntsiag. Tab sis xab phob li ntawd kuv tus kheej, thaum lawv yuav los hais tias kom kuv, lub sij hawm thaum lawv hais tias kom yus ntsiag ntawd, kuv rov qab thov lawv hais tias, thov yus niam los yog yus txiv ntawd hais tias kom nws hlub yus, kom nws tsa nws sab tes los hlub yus lub taub hau, plhws yus taub hau, yus thiaj mam li zoo siab ntsiag. Qhov no yog ib qho txhais tau tias yus nyiam txoj kev hlub, yus nyiam txoj kev zoo. Yog li no, li kuv hais pas tas uas yog li no peb yuav ua dab tsi, peb yuav hais li cas rau peb cov me nyuam, peb yuav ua dab tsi rau peb cov me nyuam, peb yuav cem yuav qhia yuav ntaus, peb yuav tsum nkag siab txog lawv lub siab ntsws ua ntej peb mam li mus cem lawv, mam li mus qhia lawv, mam li mus txwv lawv. Peb yuav tsum nkag siab txog tias yog nws yog yus no, yus hais li ntawd rau nws no nws ho ua, nws hais li ntawd rau yus es yus yog nws ntawd na, no yus ho yuav xav li cas, yus ho yuav muaj txoj kev xav li cas. Yus yuav tsum nkag siab txog li ntawd ua ntej yus thiaj li paub txog hais tias yog li no yus yuav mus siv cov lus li cas, cob li cas, qhia li cas rau yus cov me nyuam. Qhov no yog ib qho tseem ceeb. Ok, nej sau ntawv tuaj nrog kuv tham na, yog nej muaj lus dab tsi sau ntawv tuaj na. Tau zoo li os. Ua tsaug ntau rau tus tij laug los yog tias tus kwv Ellie na, zoo siab ntau. Ok, nej tsis sau ntawv tuaj nrog kuv tham ces kuv yuav mus lawm na. Yog nej xav paub, xav nrog kuv tham dab tsi los yog tias xav nug dab tsi ntxiv, nej mam li sau ntawv ntxiv tuaj rau tom qab, kuv mam li los teb nej. Nej cov comment los yog tias nej cov uas lus nej sau tuaj, yog kuv tsis pom xwb los yog tias kuv yuav los mus teb nej cov lus txhua txhua lo na. Nej puas, kuv xav nrog nej tham heev os, tab sis mas nej tsis sau ntawv tuaj nrog kuv tham ces thaum kuv tham kuv li tas ces kuv yuav tsis paub tias nej xav nrog kuv tham dab tsi thiab uas muaj dab tsi uas nej xav nrog kuv tham na. Ces no ces thaum kawg no zoo siab ntau ntau na thiab ua tsaug, ua tsaug rau nej txhua tus nrog kuv nyob los ntawm no, thiab vam thiab cia siab hais tias nej yuav muaj qee tus nej paub lawm los tsis ua li cas, hais tus nej ho tsis tau paub no los ntseeg hais tias nej yuav nkag siab txog tias txoj hmoo yog dab tsi, txoj hmoo muaj pes tsawg txoj, los yog tias txoj cai muaj pes tsawg txoj, thiab yog thaum peb paub txoj cai, peb paub txoj hmoo lawm, peb yuav siv txoj cai los tias txoj hmoo no los mus lus Nplog tias pha tha na, pha tha na yus tus kheej mus rau yav tom ntej, coj yus lub neej mus kom caum cuag yus txoj kev npau suav, mus kom tau yam yus xav tau, mus kom tau yam uas yus ntshaw. Lwm lub sij hawm kuv mam li los mus qhia txog hais tias 12 txoj cai no txoj ib ob no nws zoo li cas. Ua tsaug ntau ntau uas nej sawv daws nrog kuv nyob los ntawm no. Yog kawg phooj ywg, zoo siab ntau na, ua tsaug koj sij hawm os, qhia peb os. Rov qab ua hauj lwm lawm os tij, tij. Xeev Lis, ok, zoo siab ntau na, koj muaj hauj lwm ces koj mus ua hauj lwm na, zoo siab ntau koj tseem los nrog peb nyob ntawm no xav kawm xwb. Zoo siab ntau. Muaj dab tsi mam nug koj dua, thiab zoo heev. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau rau nej txhua tus uas nrog kuv nyob los ntawm no. Peb mam li sib ntsib rau lwm lub sij hawm los yog tias nyob rau lwm hmo na. Zoo siab ntau. Ntseeg hais tias nej txhua tus yeej ntshaw txoj kev muaj yeej, ntshaw txoj kev ua zoo, ntshaw txoj kev tau zoo. Foom koob hmoov kom hmo no nej twb tau kawm txoj hmoo zoo lawm, los yog tias paub txog 12 txoj hmoo lawm, foom koob hmoov kom nej txhua tus tau txoj koob txoj hmoo zoo nrog rau nej tus kheej, muaj yeej thiab ua tau yam nej xav ua, tau yam nej xav tau, caum kom cuag nej lub hom phiaj, caum kom cuag nej txoj kev npau suav. Ua tsaug ntau.